May, my May, my May. Leave that environment and don't go to your son funeral. Buy him the suit. Pray over the suit. Give it to whoever will bury your son. Give your son to them. Let them bury your son. The family, they are fake. They've killed your son 2 years ago. Your daughter is a strong girl. I like that girl. She have confidence. She will fight for you. Don't go and see your son. Pretend as if your son is not there. Pretend. Pretend as if your son have traveled. Let God hold your heart because they want to bring madness to you. Na madness they want buy for you. Na shame they want buy for you. Protect your three kids now. Fight for them like a chicken. Cover them. Fight! Because what is going on? That Judy, Toto be cheap. A husband is the cause of all these things. He's fighting your husband. Ewe, my people, e don red o. Make una come see wahala for inside Abule market. Abeg, make una tag Mr. Obasi. Mr. Obasi, your attention is needed o. Hey, this Ghana lady say na Mr. Obasi na e kpai Kambilichukwu. Say because where Mr. Obasi for come, any man wey come marry woman wey be say the woman still dey husband house for that place, say na the man first son dem take dey pay. Make una see wahala wey Yul Edochie don cause for e body. Make una see wetin Yul Edochie don cause for his body o, my people. No be small thing. And after Yul Edochie first son kpai, hey, e say na madness go come enter May Edochie body. Which kind wahala be this one? Na which kind wahala be this one? My people, no be small thing o. And una no forget say few days ago, na Judy Austin start to dey sell kayamata. Whether Judy Austin and Mr. Obasi dey gather plan this matter, as we no come know whether Judy Austin, because Judy Austin don dey sell kayamata, dey plan for May Edochie family. Why Mr. Obasi dey one corner dey plan for Yul Edochie family? Hey, my people, no be small thing o. Make I leave the video for una, make una listen for una sef o. This woman say make May Edochie no go her pikin funeral. Say make she no go at all, make she protect the other three children, make she cover them like chicken, cover them well, because devil wey take this one never rest o, dem wan still take more. And everything is coming from Mr. Obasi and Judy Austin. My people, abeg, make una share this video, make e get to May Edochie. If she go still listen to this advice, maybe e go still dey okay, make she protect the other three of her children. Because the way May Edochie dey now, nobody know the state of May Edochie. Just imagine say few days ago, armed robber, you know, invaded her store, her shop, steal all her things and money. Then few days later, her pikin kpai. After Judy Austin start to dey sell kayamata product, my people, wonder shall never end o. There's more to this boy kpai, eh? This boy no just kpai ordinary hand. There's more to it. Anyway, make una watch the remaining video, guys. Una no forget to share this video and also follow us for this page for more entertainment news. I go see una for my next one. Judy Austin, Toto be cheap. You are still married to that old man. And now you are having baby for another man husband. I saw all this thing on the internet, oh. I don't have time to tackle it. By the time I've come for me, the mad woman, as you people claim, the Ghana witchy witchy, the witch of the internet. When I see, I say it. That your former husband never break with you. So the case that will come to that house, I return that case back to you. You, Judy. Hey, my sister, have patience. It has happened, it has happened. Protect your three kids now. Fight for them like a chicken. Cover them. Fight! Because what is going on? That Judy, Toto be cheap. A husband is the cause of all these things. He's fighting your husband. Your husband is very stupid. Ah, May, my May, my May. AY, I dey beg you in the name of God. Help May out of that environment. May, leave that environment and don't go to your son funeral. Buy him the suit. Pray over the suit. Give it to whoever will bury your son. Give your son to them. Let them bury your son. The family, they are fake. They've destroyed you. You were a baby when the father took you and give it to the son. The useless son has disgraced you, now disgracing the family. They've killed your son 2 years ago. Your daughter is a strong girl. I like that girl. She have confidence. She will fight for you. She will never allow all these demonic people to come to you. Go and rent down your house and go and get new you place to stay. Don't go and see your son. Pretend as if your son is not there. Pretend. Pretend as if your son have traveled. Let God hold your heart because they want to bring madness to you. Na madness they want buy for you. Na shame they want buy for you. Guys, shebi una don see am. Because this whole matter, we no come understand where this matter just come dey go so, eh? Because come to think of it, the way Yul Edochie just take, you know, rush marry Judy Austin. Na one thing wey be say we no understand again. Una understand? Just imagine say somebody dey husband house. You come go marry that woman comot from her husband house wey you know say this woman still dey husband house. And according to rumor now, say where Mr. Obasi for come, say na forbidden thing for that family for someone, you know, to come marry wife wey una don already marry. Say na big abomination to Mr. Obasi family. So because of that, they come lay curse for Yul Edochie family. But make una see pikin wey no know one, e don know two. Dey use e head dey carry wetin e no know. May we no use our head carry load wey we no know, because this na very bad thing wey just happen to Queen May Edochie. Because na Queen May Edochie now come dey suffer this thing wey Yul Edochie go use e hand take carry. Yul Edochie forget say e papa say na only one wife na e papa marry, and e papa no lose any of his child one day. Just imagine food wey your papa forbid, pikin say e wan go eat am. See wetin that food now don cause Yul Edochie. Na only Queen May now just dey pity for all these things, so only Queen May now dey pity. Because according to rumor now say once they don take this pikin now, the next thing na for May Edochie to come go mad for the street. Which kind wahala be this one? For wetin the poor woman no know one, she no know two. Since when Queen May marry Yul Edochie, Queen May never one day sleep with another man. But Yul Edochie say he third leg no go let am keep for one place. Now e don go carry abomination come to this beautiful family wey God just, you know, bless them with. Which kind wahala be this one? As if that was not enough, una no forget say before this Kambilichukwu just kpai, say armed robber go Queen May Edochie store, go pack all her things, thief all her money, all her property for that store. Queen May never even gather body finish. The next thing they call am say her pikin don kpai. Which kind bad omen be all this one? God abeg o. My people, abeg, make una put Queen May Edochie for prayer. Make una put Queen May Edochie for prayer o. Hey. Because they say Queen May no just be herself again. She no know wetin she wan do. According to this Ghana lady now, say make Queen May just pack comot for that house. Make she go far, make she go cover her children like chicken. Because the way they take this one, na so they will dey take her children one after the other. Except Yul Edochie return Judy Austin back to where e for carry Judy Austin, na Yul Edochie go get peace back o. But since Yul Edochie say no, he must stay with Judy Austin, make Queen May just carry her children, just go far, go far. Because the food wey dey hungry Yul Edochie, e no dey hungry papa, neither his beautiful family. My people, make una leave una comment. No forget to share this video. Make this video sound as a warning to those people wey dey plan to go into polygamy. Say polygamy no be good business at all. Polygamy na bad game. Na only people wey know say they get four eyes, wey get two eye for back, two for front, na fit confront polygamy. Now, Judy Austin don still enter the game. Judy Austin don dey sell Kayamata product as well. And I no see am say the matter, e go tough, no be small. Thank you so much, guys, for watching. I go see una for my next one. Bye, guys.